Bydd gorsafoedd pleidleisio yn llefydd diogel i bleidleisio ar y 6 o Fai. Bydd nifer o fesurau yn cael eu rhoi ar waith i'ch helpu i gadw'n ddiogel wrth bleidleisio'n bersonol. Gallwch ddisgwyl gweld llawer o'r mesurau rydych wedi ymgyfarwyddo â nhw dros y misoedd diwethaf mewn siopau a gofodau eraill dan do. Gallai fod angen i chi giwio i fynd mewn i'r orsaf bleidleisio, gan y bydd cyfyngiad o ran y nifer o bleidleiswyr a fydd yn cael bod yn yr adeilad ar unrhyw un adeg. Dylech ddefnyddio'r glanweithydd dwylo a fydd ar gael pan fyddwch yn mynd i mewn ac yn gadael o'r orsaf bleidleisio, a bydd rhaid i chi wisgo mwgwd drwy'r amser, oni bai eich bod wedi eich eithrio. Bydd marcwyr ar y llawr i ddangos ble dylech fynd ac mwyn sicrhau eich bod yn cadw pellter diogel oddi wrth bleidleiswyr eraill ac aelodau staff. Rydym yn argymell eich bod yn dod â'ch pen neu bensil eich hunain i farcio eich papurau pleidleisio, ond bydd pensiliau glân ar gael. Bydd staff hefyd yn dilyn canllawiau diogelwch a byddant yn glanhau'r orsaf bleidleisio yn rheolaidd eich diogelwch. Am bopeth y mae angen i chi ei wybod ynghylch pleidleisio ar y 6 o Fai, ewch i electoralcommission.org.uk/ec/pleidleisiwr.